Ахматович, вай боху дӀабуьйцуш бу, автобус Ӏайоьдуш ю, в первую очередь, коммуникация ша йитли хуьлуш ю. Так, а дорожный полотно на подъём стенги ша йитли, дальше. Доллара развязка концепция ши, хьалха дин заказать мир, это уьш веш Ӏайоьдуш ю. Дала вай шорта болуш бу. Хьокхара опорный столбаш дина долуш ду клубаш. Иза дехьара, хьажим отвод подвига, до дӀакъовла дийзар болуш, ой, дия долуш ду. Шайн паргӀат дӀасалелар бу, хьажим цара садоьхчарна. Пхименос яйча, но, ша некъ дуьйш, хабар дуьйш хӀума дац, некъ саца беш, некъ важа некъ таца балла. ХӀара по программе Рамзан Ахматович, до 29-го, до 30-го года, он дал, а ел поручение, хӀара юха шара яьлла долуш. Вай нах шо лах сирга. Массо ма долуш бу цара зудеш хая, там больше. Ахча, бохча, ахча, бохча, техника, массо ма. А вайн хилийтина долуш ду, цхьаьнниг цхьа проблема яц. Ладно, без отдыха там лишь бы, он берется. ХӀара куполаш а, ма аллара, уьш дай, хош, одобрить, хош дай, он. Уьш второй линехь иза полный болх дӀабоьлча бу, цхьа церковь тӀехь болх дӀабоьлча бу, шина маьждиг тӀехь болх дӀабоьлча бу. Цхьа маьждиге фасад мраморный полный заказать дина. До конца этого месяца хьакхочур ю шу, чуьра ремонт дӀайолор ю. ХӀокху бульвара оьшуш йолу материал шайга заказать дина, первый погода якъ ма еллана, брусчатка шайга материал вахьа. И бульвар вай дуьхьал лер бачахь лазар богу дер цун цӀарах. Куда? Хьош хӀу иза? Цхьаьна хьош хӀу кхаба болу. Дойкаш еш беш бац, куратор хӀун вара? Ай, хьош хӀу иза цхьаьна.